Kakain na kami. Yan, ang handa ng lola namin. Second time. Lola, happy second time birthday around. Asan This na is yun? the second part of my... This is the... Nating nga pa. second part of my birthday. Yummy. Dyan. Ito pa. Ding, ding, ding. Bang! Kanta. Happy birthday, Lola. Parang takaw lang ah. Happy birthday to me. May tao pa dyan sa baba. Oy! Kami! Tingin ka. Tingin ka. Hoy! Ayan. Ayan, baby ah. Si mami yung gumamit dyan. Si kuya yung kausap niya dyan. Kasi sasama daw siya sa party namin. Ha? Walang yaka. Tapos ipopost mo yan. Sa dututlo naman to. Bakit? Hindi. Sa... Ay, iwan erase. Hindi pala erase. Ipa-private ko yan. La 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 la. Ay.